Alex-ni gimin agangijagipade anga hanjok. Uni gimin anga da·al bon·kame aganna skonga. Indakoba ia election campaign-de ua canvass aro wenade ong·ja indiba toromni bidingo, ua toromko ra·aimingna, Christian toromko ra·ai politics kal·giparangna anga agana am·enga. Maini gimin ong·a? Da·o ia MP election-o toromko, Christian toromko agan agane maina politics kal·onga? Christian toromkode bon·et nokna, rikgal nokna ine mingna maina politics kal·onga da·o gitik gitak? Nonga da·oha nikongama? Skangonin Sastron sea dongade, Jisuni chasongonin, Jisuna skangonin Christianrangkode namnikja, Christianrangkode rikgala, Christianrangkode sinjeta, da·o ia NPP, maiba NPP-han dakengama, BJP-han dakongama, skangoninba, mo dake nonga aijonga. Aro mijao anga nikonga ia Garo Vlogs ingipa. Mo biming mingaming namede ai gualetongjok ong·a. O Balsrangma mai mingakon. Ian bilongjok. Namjajok ia Balsrang minggipani politics-an kali Christian-rarako, Christian-rarako aganimingna politics kal·ongjok. Angade angni ripeng Hindurang bang·a, uarangming dongna rona krat chu·ongjok ia Balsrangni kattarangko, video-rangko nikjokode. Unigimin ia Balsrangko saobarang agane skie ra·bo. Ua NPP-ko, BJP-kohan matnanga ong·ja, bia Christian toromni gimin agan agani politics kal·onga. Ua Christian aro Hindurangni gimin da·ode politics kal·na nangkujaba. Maina India-de da·ode secular ong·kongaba toromni bidingode aro da·ohan ong·ja, haibo, ia Balsrang minggipa Garo Vlogs. Da·ohan ong·ja, Christianrangkode skangnin namnikja, skangnin a·rika. Aro da·o bia aganenga, Mahatma Gandhiko so·otgipaba maibarangna, NPP-rangna. Indakode Jisukoba so·otama? Mati, Mark, Luk aro maibarangkoba, Paul mangkoba so·otama? RSS gipa, BJP ingipa so·otama? Skang chengonin dongaba. Ia Christianrangko namnikgijagipa, Christianrangko jegalgipade da·o ia MP election-ohan ong·jaba. Unigimin ia Christian toromni giminde politics kal·srangnabe. Aganode agana, agatani kam ka·arang ong·jaenga, develop-rang ong·jaenga, Conrad-ni develop-rang namjaenga, indakako dakjaenga, indakako ong·jaenga ineha politics kal·ode kal·bo. Ua Christian toromko ra·ede agannabe. Mija mangmangba nikonga anga. Mija bilsirango Telangana ong·gipa obostako post ka·ata. Ia Assamo mija mangmang da·o ong·gipa, Khanapara ong·gipa ine mingna. Maina indakpile jat skako, Christian skako, indakpile Christianrangko maibatenga, kenja goketonga? Aro na·a ia Garo Vlogs ingipade Christianna chakanin dongja. Na·ade Christianan ong·ja, na·ade gay ingipaha. Gay ingipako te aiakonba manderang LGBT. Jean lesbian, gay, bisexual, transgender ine agana English-cha. Ode, me·chik me·chik ska, me·asa me·asa ska dake bia ka·gipa Balsrangde an·tangan parakjok an·tangko. Indakgipakode Isol namnikja, chingni Christianrangni Isolde namnikja, mai dake na·a Christian ong·gen? Mitchiaha chingni Christianrangni Isolde ua gay-kode. Me·asaba ong·ja, me·chikba ong·ja ingipako manderang gay ine chanchidoka, indiba indakgipa ong·ja. Me·asa me·asa skako, me·chik me·chik skako bia ka·gipakoha gay minga, haibojok. Aro indakgipakode chingni Christianrangni Isolde mitchia, namnikja. Sastroni maiba an knowledge dongsrangjama? Sodom aro Gomorrako maini gimin nisia, ukoba aijama? Ua Balsrang gita dakgiparangni a·selan Sodom aro Gomorrako nisiaba? Aro aganode bang·a. Mija bilsiranghana, mija mangmangrangana, ia Balsrangara, ia Garo Vlogs ingipaa, Holi kal·e mingna mesoketonga, piniketonga. Dakode maina Hindu toromna kenonga? Na·a Christian ong·ode mainaha Holirangko kal·onga? Unigimin chanchibo, dake manderangko, toromko, Christianko ra·ede politics kal·nabe. Agana changjaode changja, rim dongsrangaibo. Dakpile ong·eng ong·jeng buan agrejok. Angade alimala knowledge dongbranggenkon, aibranggenkon naming, a·gilsak gimik songreani gimin, a·gilsak gimikko nikani gimin on·tisa seng·kalgenkon ine naming. Aiao, Bible-ni sastroni knowledge dongsrangjaha. Da·o ong·enggipa MP election-oha Christianrangko rikgaletako Kristianrangko namnikgijako, Kristianko rikgalako nikareakon, skang Jisuni chasongonin Sastron serika dongaba, da·ohan ong·jaba. Iko aibuda. Aganode bang·aming. Mako makon agana nanga, ade gual piljok. Ade election-na campaign ka·gipaba ong·ade ong·ja, da·oba wa·a de·na iba joljol agan etaronga. Aro maikon maikon agana mamang bang·kalen ia Balsrangni politics kal·akode agana nangaming, maina bide Kristianrarani gimin agana. An·tangan Kristian ong·ja. Bia gay-ha, ua gayrangde, gayrangkode Isol mitchia. Kristianrangni Isolde namnikja. Ian da·sio agangiminde Sodom aro Gomorrako ni bigita dakgiparangni a·selen nisia skango. Uni gimin anga indakgipa agana ska. Balsranghan ong·ja, Balsrangna batgiparangba bang·pet. Deba bimingde mingetjanok. Anga maina da·alo saksan warachakongan ong·aia. Facebook, YouTube, social media gimikko video tarigiparangan Conradko, Agathako, NPP party-ko matnange agangiparara saksaba chake agangipa dongja, uni gimin anga saksan da·alo anga Single People's Party-ni candidate anga chakonga. Anga NPP-na, BJP-naba chakaigen, nanga ong·ode Conradnaba chakgen, Agathanaba chakgen. Darang a·gilsak phone-jaoba anga saksanba phone-e donggen aro amba amgen. Maina an·chingde ji gitaba dakbo mo, na·a NPP-naba phone etbo, BJP-naba phone etbo, INC-naba phone etbo, Independent-naba phone etbo, TMC-naba phone etbo, apsanan ong·aigen. Election, election-ohan da·o gita dingdu, dingdu dakaigen. Uni gimin anga indake agana ska. Bon·kame ian bon·kamgipa election, angni election campaign ong·aijok, maina anga changgipinrangode aganja aro da·alan bon·kame agananiba ong·ainok. Maina knalan election ong·ongjok. Uni gimin chanchie phone-bo public-rang, state government-o MLA donggijako seoketode, ruling party ong·gijako seoketode, Garo Hills-o saksaba MLA donggijagipa party-ko seoketode, mai develop-ko on·na man·gen? Ko opposition, state-o opposition ong·gipa party-rangko MP seokete mingna maiko dakna man·gen? Saksan achonge dake dake donga nanggen. Iche parliament-oba mamkoba aganchakna man·jawa, opposition ong·e donggen. Aro nongni da·o seoketna am·gipa candidate-ni party-an Garo Hills-o saksaba MLA-an dongja, indakode mai dake biara namgniko on·na man·gen? Nongni seoketna miksonggipani party-ni candidate-an dongja. Uni gimin chanchie phone-bo opposition-mani manderangna aro Garo Hills-o saksaba MLA donggijagipa party-na phone-ode mamingba namgniko man·jawa. Aro anga indake agana skonga mitamde. Ua NPP-na phone-giparangde taning grigiparangha phone-gen. Gisik grigiparangha phone-gen, jararangha phone-gen nonga NPP-nade. Uko indini agangiparangan jararang. Maina inoba right to vote, right to contest election-giparangni gimin knowledge dongsrangja. Jenaba an·tange namnikana phone-na man·a. Jenaba chakna man·a. Darangnaba darangkoba phone-nabe ine beng·na man·ja. Darangni namnikakoba darangni vote on·na am·akoba champengna man·ja. Uni gimin taning gnanggiparang ong·ode name chanchibo, gisik grigiparangha NPP-na phone-gen, taning grigiparangha NPP-na phone-gen ine inabe. Indini agangiparangan taning gri. Maina je party-naba chakna right donga, je party-naba chakna right donga, phone-na right donga. Na·a indakana phone-nabe, na·a indakana phone-bo ine ina maming saloba man·ja. Uni gimin agangiparangan jadarang. Aro bang·a Turarangoba, indake songjinmarangoba NPP-ko namnikgijagipa nomilrang, me·chikrang, rurirangko mikchagipan bang·pet. Turao, jilao songdonggiparang gipin jatko mikchagiparangan NPP-ko namnikja dakbronga. Na·a maina NPP-ko namnikjaonga, maina Kristian toromrangko indake dakbonga ine aganonga, an·tangan Kristianko namnikjaento. Gipin jatko mikcha ong·jok, gipin jatko biako ong·jok, indakari mangmangan NPP-ko jegala dakbronga. Aro mingsa, ia CAA ingipani giminba bang·a MLA-rang, bang·a candidate-rang aganonga. Ia CAA Garo Hills-o napjok, napjok ine mingna. CAA Garo Hills-o napo mamingnaba kenani dongja. Manderang dake politics kal·onga. CAA Garo Hills-o napjok. Da·ode Bangladesh-oni, Pakistan-oni, China-oni, Myanmar-oni, Bhutan-oni, Banggalang ibai je biapo ba·chik a·songo songdongna man·nok ine mingna politics kal·onga. Indake ong·ja. Hai ja·ode suk dongbo, taningko jakkalbo. 2014-na skang India-o napae register ka·giparanghan songdongna man·gen ine mingna bill-o pass ka·a. Dake ong·ode mai dake da·o je somaioba Banggalang ibai A·chik a·songo songdongna man·nok? Aro 2014-na skang India-ona napae, Garo Hills-ona napae, Meghalaya-ona napae register ka·gipan dongja. Meghalaya-ode saksaba. Uni gimin maina kena nanga? 2014-na skang napagiparangha, no register ka·egiparangha songdongna man·genba. Mai dake nike taningkon jakkalsrangjan ong·a. Aganode bang·a. Doktapode jala. Indiba anga election-ni campaign ka·ronggija, imingna election lecture on·rongja, imingna angade sapkuja. Aro ia agatako manderang GB ong·a, NB ong·a. Agana changjana, maina changjana, lecture on·a changjana. Bede me·chikkaba, me·chikrangde changtelja. Me·a sagitade ong·ja. Mistake dongare, uni gimin agatade lecture on·ade changsongmotja. Angna maiba komigen anga lecture on·atode. Agatade indiba bede kamde experience. Uni gimin agrepile mingna mandeko unai sunai dake roani ong·ja. Me·chik ong·mande lecture on·a changja aro lecture on·a changja baksana an·chingde me·chikba ong·bo, me·asaba ong·bo, mandede gualanikode daktelarena. Uni gimin mako mako agana maming gudi gual ong·jok ong·ade. Bon·kame indake agana skaijok. Na·a opposition party-ko seoketode, Garo Hills-o MLA saksaba donggijagipa party-ko seoketode, jatna a·songna maiko dakna man·gen? Opposition party-ko seoketode, opposition ong·en dongaigen, mamingkoba dakna man·jawa. Assembly-oba changsaba aganchaknaba man·jawa. Cholen ong·jawa. Uni gimin, state-o jegan sorkari rikenga, una phone-po, iaha nama. Aro da·sio agangimin gita, ia toromko, Christian-ko sinjetanirangko ra·ede politics kal·nabe. Da·ode India-ode secular ong·kunga. Toromko sinjetgipade, Christian-rangko rikalgipa, a·rikgipade, je somaioba dongaigen, skang chasongonin donga. Iako air arimbo. Uni gimin angade iakon agana, da·sio agangimin gita, ia Garo Vlogs ingipakode on·tisa gisak gimikko nikani gimin seng·kalgenkon, man·kalgenkon nian naming. Torom marako agane politics kal·a, an·tangan torom Christian ong·ja, Hinduba ong·ja, Muslimba ong·ja dakgipa biade. Uni gimin bon·kame indakako agana ine angade jaldu roarongjok. Dake aganchotna skarongjok. Name chanchibo aro name siktepetbo. Jean man·a am·onga, unaha sikteprimbo. Man·ja nagiparangna bingbing bangbang siktepnabe. Angade agana nangakode aganare, ka·cha nangakode ka·chare. Da·alde ianon dontongaigenok. Ka·ding simit simit dake ka·o nange nianina sakantikon mitelan baksa. Bon·kame ikoba agana skonga, chingko NPP-na phone-giparangkode manderang makkrirang, amakrang inena. Ia amakrangde Perurangkode tugina man·a. Skango anga class 1 ong·mitingo makkri aro Peruni golpoko poraie man·a. Bol kosako te·rik ra·doange cha·emingna bigilarako gonetna man·a ia Perurangna chinga amakrangde, uni gimin chinga amakrangan ga·de ga·subataia, uni gimin chinga amakrang aro no·ong Perurang. Sakantikon mitela. Bye bye.